abantu baminto bageta ase eng'encho mwanchire muno mwesimiwa abatebi abakwani mwancha gocha buya konye nkoigo mochenwa nkagete n'omonto ng'ana chef nanyorire nakamwana akaya agachokora akakabwate emiaka emenge yokoga kara agambe buya ntokona komotiri buna matiangi tokona akona gotiri gonda atembia mono sana mweshimiwa abangi na bana ndege ntukene na gwakere mbia mono gwapima rero ni weekend mami ni kanisa bande mbanda rero igomba nyore kabu masana tambia mona socha yakogera round yeri ntutu ale komaki tu ntu amanye tengo to komaki karibu sana sogocha kendabu musunto taracha ekara twakoire gas koranje twatemire kwa abante gas bagenda baisanika bagenda kuragira ti family cyabo twatigara unabona sikipara tobwate nchiyo masana takoranje okomaki korwari kwenyora getanga nero tebwati para to ko baba ne distance ekarimbure twete chigari chigotigara chigotigarira tunto sabera tamaya ngeke wala kisuri jaji usa kibaya jaji tembesa karibu sana tairero ryoka oiche mambi ngocha bare mwangebese mobwate lakini mwenyora mo senator mochenwa Adams mochenwa karibu sana sogocha abange ngocha bare lakini tubwe bana ndo choirani abantu baminto bwirira buye amasene toitombia mona sogocha ntunturara amasene tondo chira buna kwachira kuri abantu aigoro sana ni lakini rende mochi chabuna moko tatebiyaga ekini karo kina batoro chenga no muyore no ngaba akaori omoriga akamonto no muyore lakini rende naye togogotoma gochiaria ochikabo muyako bwaga egento kende ndate kokwira ni to ichararo rioko manyanga ngwachitegeta otigero ekiagera naenda bande nkoru bari magega naende to batogi buya gokobwa na kitu agotebiringa na abantu kobeka bari bakoba magega yao oba manyanga mbara ekikara kine abantu abumbara bierinje kwa beki bakori mbagusarire ekina kiyende ketanganyita togote bamugiyera naende akomite yeitombi yamanaso goteretoro magega konye ndomo manyeti naende nkwana gocha na intu na batu agwanjete ngana ki ikotoka na komaki ban akieni tware korenga kakirende to takaro chaba bandi tikatoma kikieni ekagerende ngatore ngarinde tikatobe yamana sogocha baba kirembi yamon baseneta obeiro mutangani gocha umuntu utangani gocha kuyobosie mwao noyo korumagega ngoko tanga kwa lero gotanga kwa ono nero yo ono bero mutangani asoko chaiga kwara muna kwaru abwe para yago sinyomo tabwate gari enene nkwari goetoche goikera abantaba igo bono omogichoro yo nabwate site enkongu pare ye nobereiga igo nyota bwate gari ya enene njare goeta masene tano ogeta Mbari nero kolenga inobora nyarore na ndore munora uratokonye bono ase kadi gwa tumete gogo tigera tole jisimiti eme uko ikobi amina wewe ngolo ko kare donbalia bono ngome kishwa jisimiti echo ja kolire gas amina itangani mbia mana sinjo kwa bekiro kwa kwa situndu bali yabone kwa kuno muri bwese nono yotaria amangana kwa kwanda ene round yawe tangani kwa chiregeta ana kwa kwana ngangwa tukurekera otayo otari kororekana abageta bana bantabaya ana kwa orokirase bale bono iga tikure kirichi au chiarenge round yeria chiarenge 100 bono ngate ko kopna kutangana geta kolenga mna kwa oni mapema bono matabangi na barana bagaka erieta riko kumochenu ya sauro mutuo boime bona paka katwendu ese no yogocha gocha amate mozimi ora ocheta ore ko kumochenwa watogorire mapema ande koromo grande eta account ne ngarere egero choto korire mirime kero kogenda senate omochando chande tabantu abagaka nabangina legento gekoro kwechai n'abantu baratobwaterie chai no mo senator tari omobunge no mo senator gokora anyo eri bage no togo chikukoria otokonyere kemerige ko rugie chai mbia mono